So guys, Haley introduced me to, what's this called? Mukbang. Huh? Mukbang. What's it called? Mukbang. Mukbang. So apparently this is mukbang. I'm forming my own clown. Huh? I'm forming. Haley, look at all the things you bought. I'm forming my Only you. Never finish my year. At least you bought for your cousins and that was sweet of you. You like what you watching? Yeah. What's it called? Mukbang. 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 Na the pikin wey her mama put first instead of her emotions na im go enjoy papa o. I'm so happy for Haley. My people, una see this video wey una just watch now. This one na OBO, the baddest. 001 for a reason. Davido, the king of Africa, the biggest artist of Africa, and his daughter Haley. They dey catch cruise, they dey have fun. Davido took his daughter out for shopping, spoil am with lots of expensive gifts. Make una look the background well. Una see Haley mom? No, Amanda is not there. Na the same America wey Davido and Amanda dey. Na she allow her daughter now, Haley, go have fun with her dad. Yes, they went out for shopping. Make una just look at Haley facial expression. See how happy Haley is. Haley dey buy things, like she bought a lot of expensive stuff. According to Davido, the total estimate of Haley's shopping yesterday in America was up to $20,000. No go there. If your skin no full, no pull body. If you don't believe me, argue with your keypad. After all, na Davido money, 30 BG. So guys, like I said, if una see am, Amanda no dey there. Davido is a married man, abi e get wife, and Haley go follow Davido go house. Yes, I mean, Haley go dey with Davido and Chioma. But based on say Amanda no get bad thing for mind, say Chioma go haunt her daughter. So why not allow her daughter have that fun? Why not allow her daughter have that bond between a father and a daughter? Why she go come dey deprive her daughter of her own happiness because of say she and Davido maybe they get any issue? Make una tell me how Sophia Momodu daughter Imade go fit forgive her after seeing this video. Don't allow your daughter suffer your emotions. Just like I said, na pikin wey her mama put first instead of her emotion, na im go enjoy her papa. Guys, for some online in-laws, they go say Davido just dey chase clout. If na clout, make e chase am. After all, what Sophia Momodu said about Davido na defamation of character. E no good at all. E go fit defame Davido personality, like the person he is. We all know that Davido doesn't joke with his kids at all. Davido is obsessed with his kids. Like, his kids come first in his life. He has always been there for his children. This is not the first time he's doing it for Haley or any of his kids. No be the first time wey Davido dey take im children out be this. Talk like say online in-laws go say, oh, Davido dey chase clout, e dey pepper Sophia Momodu. If e wan pepper Sophia Momodu, make e pepper am. After all, the man fought to be in his daughter's life. Supposing Davido no dey take, like, e no dey play the role of a father, like, he doesn't take his responsibility well, na he no wan get engaged with his daughter's life, e go get how e be. Yes, Sophia can come out with all those her silly excuses wey she give, say Davido is a reckless dad, Davido boys come to dey greet am for house, his daughter is not safe. But when you get belle for Davido, you know Davido lifestyle. When you were enjoying cruising in private jets, dey enjoy Davido money, dey call yourself rich auntie, rich auntie vibe. That time, you no know say Davido lives a reckless life or your daughter is not safe with him. Na now Davido come decide to marry, you come out say na because you stop to give Davido your body. Okay, now no problem. Davido now wan be part of im daughter life. For those of una wey no understand, Davido was not trying to take Imade away from Sophia because he's the dad and he's not always around. Just like as he go America now, Haley dey stay for America. Anytime Davido is around, Haley is always there with him. So na the same role na im Davido bin wan play in the life of his first child, Imade. Anytime Davido dey around for Nigeria, Imade go come dey spend time with am. A shared custody, 50-50 custody, na im Davido want. Joint custody. No be say e wan take the pikin away from Sophia Momodu, which Davido can't. Davido is a married man and he's a man. He can't train Imade, no fit take care of her the way the mom would. But because of say emotions now, Davido don marry, Sophia no come dey enjoy wetin she dey enjoy before. She come dey use am take dey suffer Imade. For me, na suffer o. Una dey see this video, una see how Davido dey, this great bond between a father and a daughter, and see how happy Hailey is. If Sophia Momodu daughter, Imade, come see this video now, how una feel say Imade go dey feel? That smart, intelligent girl, e go pain am. E no get how Sophia wan do reach. E no get money wey she wan get reach make she give Imade the kind life wey Davido suppose give am. Even though say yes, Sophia is that wealthy, at least Davido own na plus. Like I said, how I wish Davido no wan even be part of Imade's life. Maybe after the gbas gbos, after the many call out from Sophia Momodu on social media, e go reach man to run from that kind of woman. No, but Davido still fought to be in his daughter's life, and yet Sophia Momodu dey put her emotions first. She dey vex because say Davido dump her go marry the love of his life. Now see now, see how Hailey dey play the best role of a mother, because you go allow your daughter have that happiness. Don't deprive your daughter of her father's love. No, a father's love is the daughter's first love. Abi how dem dey talk am? I no get how e wan be now. Small thing go reach her mother hand. Yes, there's no way Hailey no go dash her mama small money if she reach house. E no get. Na Sophia na e dey lose, and she dey suffer her pikin, Imade. Baby mamas, make una learn o. Don't bring your rubbish problems with your baby daddy to your children, because last last, na dem go just dey lose. Dem no go gree forgive you. Time dey come when Amanda go begin question her mom. She go begin question Sophia Momodu. What's all this? Some people say, oh, maybe Davido dey do this to pepper Sophia. Even though make he do am to pepper Sophia, because what Sophia said about Davido was not good at all. The fact that we all know, we know the genesis to revelation of Davido life, say when it comes to his kids, he doesn't joke with them, no matter how busy his schedules are. Davido na one billionaire wey I know say e no dey use his children play. He want make people dey see the effect of his money on his children. Same goes to his wife, Chioma. Any woman wey Davido love, e no dey use am take play. They come first in his life. Guys, make una see now how Davido took his beautiful daughter Hailey shopping in the US, spoil her with expensive gifts. Davido is a good dad who doesn't play with his kids. Take it or leave it, na you sabi. And I thank God for Hailey. Yes, Hailey is so lucky to have a mother that put her first to enjoy her dad. Not like her stepmom, Sophia Momodu. No. Thank God for her mother wey know say, omo, she no need to put her emotions first o. Na her daughter's happiness na im matter a lot. Oh, one for a reason. No go dey cho cho cho. If you cho cho cho, you go collect. Now you know, if you say you wan by yourself carry up the responsibility, say you be mom and dad, no wahala. So far, no come out for social media, come dey cry in 6 months time o, or in 1 year time, eh? No come out, come dey complain because Davido fought to be in his daughter's life. Like the kind person wey Davido be sef, na people wey be say dem no suppose even get time for family. If dem go, dem no go get that family orientation. But Davido, e no dey use im children take play. Once e don confirm am say, ah, this one na my DNA, I pray o. Davido will be there to play his fatherly role. He has been doing it before. It's not the first time. So, Sophia Momodu, I hope say you dey watch this video. Amanda, wey allow her daughter now dey with Davido alone. She's not here o. And Hailey is going to Davido's home. She no mumu, eh? She be human being like you. So na you sabi. Out of all Davido's baby mama now, na only you wan dey stress Davido. Most especially, you are using your kid as a weapon, using your child as a weapon against her own father, and you think you are doing her good. Omo, girl, you are sitting on a long thing, because last last, your daughter no go forgive you. Lie lie, she no go gree forgive you o. Allow your daughter now have that happiness wey Hailey dey get. This enjoyment, allow your daughter enjoy am. A word they say is enough for the wise. God bless you guys. This na Violet Bass TV. Hit on the follow button, subscribe to my YouTube channel, and remember to put up the post notification bell. I will see you all on my next upload. Bye, guys.